So hello लोगोफोर BodoIsLive आव सबखौबो बरायबाय आरो दिनै जोङो गेलेगोन Uncharted The Lost Legacy. So लोगोफोर थांनाय एपिसोडआव जों नेवनो एगारदोंमोन ओमफ्राय दिनै स्टार्ट खालामगोन जों बाखि हिन्दीखौ मा खालामनांगोन स' टेनसन गैया नायनांगौ नेफायनांगोन जोङो माबा केमेरानि खिथिदों लेन्डस्केप फट' थांदों दा मा खालामनांगोन जोङो जे नायनो टेनसन गैया भाई नायनांगौ फट'आ मा डेन्जारेस जुदि भाई damn भाई बर' होनदो बे I think बेक खालामफिननांगोन नोङो भाई सिङाव गोलैबानो जाबाय दायो मा खालामनांगोन जोङो बे दानि सिंखै थांनांगोन जोङो भाई नायनांगौ ना भाई बरिया गारियाव थांनांगोन जोङो shit भाई दलं होनबाय नाबाय आखिनि गिनांगोन जोङो थांनांगोन ओमफ्राय मा खालामनांगोन बेयाव मा खालामगोन नोङो किउ थुनांगोन nice साखिनि बिनांगोन नों थांनांगोन जों दायो गारियाव लासै थांनांगोन दा गारियाव मोनैबा टेनसन गैला I am fine भाई actually good आङो नायनांगौ लोगोफोर गारि सालायगोन जोङो फार्स्ट टाइम आथिं भाई फार्स्ट टाइम गारि सालायगोन जोंनियाव इन्टारेस्टिं नांगोन गारिखौ नायनांगौ भाई ब्रेन्ड निउ गारि ब्रेन्ड निउथ' बुंनाया लोगोफोर बारायनायनांगौ गारिखौ भाई भाई गारिया डेम होनदों ना बाखि नांनांगोन बे रास्ताया बाखि बाखि नांगोन जोङो भाई नायनांगौ बाखि नांगोन रास्तानि नुदों जोङो भाई जागा नायनांगौ ना मा डेन्जारेस जागा आथिं नांनांगोन जोङो आथिं भाई हाग्रा बंग्रा नायनांगौ मा गारि डेन्जारेस हाग्रा बंग्रा गेजेराव बायदि दोङो आरो बाखि नांनांगोन बे भाई मा भाई दाउफोरखौ नायनांगौ ना भाई मा रियेलिस्टिक दाउ बे मा जाखो बे गारिनिफ्राय फनांगौ थारमाने अट'मेटिक होनांदों आथिं थांबावनांगोन दां एसे भाई माखि आपको उनखि थांनांगोन नै रास्ताखिनि भाई रास्तायाव बिसोरो मोननो तानदों भाई इयाव गाता गाता मुखिं मा थांनांगौ भाई मुखिं हाबदो आरो ना भाई गारियाबो सलायनो दाखैबो आंनि मोजाङै भाई मोननै मोनथाम रास्ता ओमफ्राय माखि नांबावगोन भाई गारि थाखैबो माने बाराय गारि लोगोफोर भाई बुलिस गैया नै गारिया नायनांगौ भाई होमबा हाब्रु जागोन खालामनो भाई नै गेटआव थांनो होदो माबा खालामनांगोन दायो गेटआव नायनांगोन माबा जागा भाई मुर्तिफोरखौ नायनांगौ भाई पुरा इन्डियाननि मुर्ति मा भगबाननि मुर्ति मिथिया आरो ना of the Hoysala capitals. Shiva is the guardian of the former capital below. Shiva. The stonework is beautiful. But this isn't much of a defensive wall. Sculptor's quarters, by the look of it. We're still on the outskirts. Didn't take you for an archaeologist. That would be my dad, actually. I'm just a thief, remember? Thief? What? Hey. I didn't get
Looks that way. Range. Great. Range Make nang short gam ba? work of these gates. What, you're just going to pull them down? That's the plan. Unless you want Yes, dynamite. bunang ndai ki ma baro si dating. This is your gig. Diring Take do. that as a no. Oh, ni ham nang dang. Okay, you know. I tu nang niyo. Tension gya lagi bor bodi ji. That should do the trick. Fraser, move! It's an ambush! Abe suru bhi be. Take cover! Thanks for the heads up. Ai mang ni den da kalu bor. Ai nice. To ju bebe second ni chabo. Ai ko bala de be. Oh shit. Oh भाई मुझे दे दे बस भाई वाह ताने बाजे जैसे सिगमन भाई गान को सुस्काम नहीं सुने ये मोला भाई oh नहीं गान लगन भाई नहीं ना को oh भाई नहीं मिल जाएगा ना बोले ये मोला गान अरे की भाषा सब तो देमन अबे उठी बे भाई ग्रेनेड That wall looks fragile. oh I think you might be doing be मारे अगर निकला ये रूम तो करना होगा बाया बे ओके घूमने का नहीं भाई ग्रेनेड दूँगी ग्रेनेड के मारे कर करना वो ग्रेनेड तो ग्रेनेड ना ओजी दे ओके भाई नहीं ना को सेपना भाई भाई वाह मशीन ना नहीं ना को मैं उस तुम ओके यस ठीक है नहीं बे By the way, we're done. we're done oh ये मुकुला करने का अरे मैं बड़े नमक किया बुया रिंगारी के सोना नहीं डंगा बना Where कर were we? You were about to pull down an ancient gate. Yeah, I was. oh yes भाई सेपना भाई बे भाई 홍천 우티 나는 거 가리야 भाई 마가 되더라 그랑 들으면 나 봉나 बागरा बोंगरा फाइले बे से लवाई मन में नम रास्ता You're देंगे awfully quiet. I'm just surprised is all. Figured you'd be more of a leave no trace type when it भाई comes to... दे मरंग न इबार मागन नंग Sentimentality in this line of work? Get you नहीं killed. वो रास्ता देंगे बे नहीं रास्ते नंग नहीं मारे नहीं मासीन ओ भाई माँ का तो मेरी भी से ला ओ भाई डाबुक नहीं नगो Yeah, they are. They're Shit. close varmints and lemurs. Okay, well, I'll look it up. भाई निशी पिरिया सुधारने के बगैर भाई ना तब शिल प्रियो भाई तायर मरने को बारे करिया There we go. से ला भाई बॉडी जिमन बे फिर इन करने मैंने लोगों पर मिचन करने से GTA 5 ओ भारे भाई बुमने लगने मैंने GTA 5 पाऊँ मगर सोलह नशे गाड़ी को मिचन खाई ओ भाई से ला भाई BGT नहीं ना गोलों के लाशी सिंह जाबे नहीं बोलता मान तो नैसन क्या लोगों पर नहीं इधर से खाना गंदा भाई फिर इजी भाई हम खाम प्लाट मुझसे लोगों पर मुझसे मिचन खाई Wait it. ओ भाई नहीं किना नंगे दूँगा राइटिंग Stop! ओ भाई मैं बस आम भाई Assault. 맞아 가이야 나이 भाई बाइनो उलद नाइ नेक्स्ट तंग Well spotted. ओ भाई मा उस्तु नाइ नागु भाई पुरु हार मिसेस हुन बे Hey, I'm flattered that he's taking us so seriously. We need to get through दुन that ने gate. आर्मी नि गरि दंग लोगो पर All right, we'll slow down. आर्मी जा माइ बा Let's जीएन take care जा of these jokers first. You have a plan? प्लेन दंग नो संग नो तमा हम वहां नि पराइटिंग दंग Here goes nothing. ओ What's up with the 왜 시도로 보는 데는 잡에 아티는 긴당 안 한건 당나야 되나 얘니 보라 모든 거라면 가스분 오긴 동이나 오 니가 가시는 거 나이나고 सप्रेसर दबा बजाना आगमन सप्रेसर भी है
Oke, ini marah dengan logoफोर marah kasih mau dengar बेयाव खासे दोङो दा सब नायै नायै थांनांगोन ना नङाबा बाहाय गम मोनगोन मागोदि जोङो मा दोङो बे नङा बाहाय आवाज नायनांगौ ना बे डेन्जारेस मागोदि फुथारगोन इखो जादों दायो हाग्रा फिसा फिसा थांनांगोन हाथिखौ नायनांगौ लोगोफोर हाथिबो दङ इयाव अबे नुगोन बे आराम जादों हाय साप्राइज दानबा जानो नायनांगौ ओके होनायखौ थांनांगोन आङो इजिलि फाय नुवाखै बाइक बागे बासिबाय बे दानो नुजासिगौ yes गम मोनदों आङो गम मोननो टेनसन गैया दा आं हामथ'नो हानाय नङा अबे साला गम मोनगोन बे हाय अट'गान के दिनो लानि बे भाई लेजर गावनो हमदों बे आंखौ Reinforcement फैबाय टेंशन गया बे बावजो जुगुन अबे कबर लानांगोन अबे उठिबे अरे बोरे अबे बाग उम्र में लगे भी ओ भाई पिस्तौला बेसमेंट We're clear. Just like I planned. Yeah. ओ यो माबा दोङो बे गारियाव भाई लोगोफोर आंनि साइलेन्टलि किल खालामनो हायाखै आङो माने आंनिया भाई हमजाखायो आं लोगोनो भाई नै गारियाव उथिनो माबा गान सानदों मालानि कुलिबे अबे सेला भाई इसिनिखौ नामायनांगोन आङो ओके आरो मोनसेबाव भाइब्रेसन जेराव जायो नेनांगोन ना लोगोफोर ओनो जाबाय आइथिं बाइखिनो दोङो आइथिं ओके आरो मोनसे दंबावो मोनबाय टेनसन गैया औ येस नै साप्रेसार लानांगोन जोङो जायना हायना लोगोफोर भाई साप्रेसार गानबाय दा नैखौ चेन्ज खालामनांगोन जोङो नोगोनाव एम' गैला आंनाव एम' मोनगोन नामा इयावबो एम' गैया मम' फुथार सोदोंमोन थारमाने आं ना नागिरनांगोन एम'सिनि बारा औ नोङो ओके रिल'डिं खालाम एम'से नागिरबाय थालायबो भाई जि मोनैखौनो लानानैसो थांनोसै आरो ना गाननि बेसेबो खमि जानाय नङा जोंनियाव लोगोफोर आरो नै माबाबो दोङो नायनांगौ ओ भाई जि बुम बेदया बे आइथिं गुलि गावनांगोन इयाव होमबासो बेखौनो ओरै जायो लोगोफोर टेनसन गैया लोगो मोनबाव नांखो बे
लोगो नागिरनांगोन जोङो बेयाव मा खियो थारमाने बा भाई मासिन भाई नैबायखौ बाय हिकायनो लानांगोन बे आङो दा आंनि बाय प्रब्लेम जादों नैबे मारनायाव बेयावबो एम' दोङो बे बादि आंनि लोगोआव बहा थांखो थारमाने नायनांगौ स्ट्राक्चारफोरखौ बै बुस्थुनि जायगाफोरखौ भाई मा देन्जार ना सिनफोरा बे नैबे मार सायाव गाखोना नायनि सब एक्सप्लर खालामनांगोन ना जोङो जायगाखौ नैनि सिख्लानि नुना दोङो दिनै दरजा खुलिनांगोन गोदो आथिं उथिना गोनां हादो सन नायनि उथिना थांना मा मोनो इयाव नै माबा दङ ओके आखिरजों नैखौ खुलिनांगोन दरजानि बेनो खुलियो दे इ थुनांगोन ओके इ थुबाय थानांगोन ओके भाई आहाथ' दोङो लोगोफोर मा बोलो दोङो बे सिख्लानियाव भाई बुंना आरो गारि सिखानबे Bring it on. Let's go. Emosi mo gana mabino. Vai ni khashigana be aga udu mango. Bom. Careful. Always. Khana nganda ni pare dana. Right. Yes, vai. Capable of driving. Mane bungna ara na. Sure you are, honey. I just prefer to. Dani ki makina nang dunga. Adi sakin nang dunga rasta tu hingi ya. Vai rasta na kono vai gari thangna abe. Vai ma baza kam bhai be dunga. Lot of ground to cover. True, but unlike your boy Asav, we've got an advantage. The Western Gate Let's bhai have be a look dunga. at the map. Zeduna de. Look map kana map kana ni dai tension right ya. about here. Zoom da starting kam guni yo. Muta nang zoom da. Cell phone. Abe. Be kam nang de. I think zoom map kana khang bai na. Zoom ni starting kam guni ni bardai. Maybe. Mai na go jaga bor ko bai ma dangerous bai. Gadi be rakor khabe. Ta le pui nang ni be. Badi ona be ta mo nang na. Rasta dang kai dai rasta ni mo tension gya. Hagra bongla thanga jing na de. Okay. I'll keep an eye out for a soft. Perfect. Ali ni nang nang na go ni sakin nang pai sakin nang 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 na. You won't have the advantage Vai of bung na flying de. again. Don't think he's expecting much from you. Abe rasta bul Was jabe that a bai. compliment? That sounded like a comp. Sorry. Abe se la bai space tu na thang ni pulo na. Mane mistake ho na. All right. And we were talking Lagi nang about. nang nang. Oh, right. Honda sa sa kin nang gari ko. Bai mane offroading bham na gidi na ni mo bai mane bung na de moza na. Abe bai gari bai oi la bai driving ni bai ki ezu jana nang bai lego por. Akin straight thang na bai ni be ma mun na ni. Never understood the appeal of people like Asav. Easy. He finds men who are weak and offers them power. Gives them purpose. Purpose. Sounds more like bullshit to me. Ai ma ko jugu juga ga nang na. How'd you get tangled up with Asav anyway? Purpose? Rather not go into it. Ma dang se be yo. Certainly seemed to have a thing for you. Don't remind me. Proved useful at the time, but Bai ma za ga dang na go rasta bur ko bai. Do tell. in the world. I think from my over passion na bu bai ang bai ma misto ha ma ke. Yo ma bu su dang dar man. I'll be right back. You got it? Se la mu ba har be ang bai dangerous ka. Ni yo ma bu su dang na bai ni ro. Bai man go ki YouTube ba ga na ma yum ba. Ge ya option ya. No na bai ni lo por ma dang yo su shi na. Ka kana ga nang. Ka kana na no na ba be. Ka kana machine ge na ma yo be. Yo ma dang ba man go ju jaga be. Pai ma go ju jaga na ya. Ni ki ma ba get chidang be. Thang na ga ma ki. Up and away.
오케이 사연이 그냥 나는 건 लोगोफोर उथिनांगोन माबा उथिनो जागा मोनदो 오케이 기우 सुनांगोन इयाव वाह भाई भूल खालामना लाबाय आङो मगल बाना लाबाय अबे सेला भाई स्टार्टिंगानो जायाखैयावनो भुल जाबाय आंनि अबे नोखि नङा नोखि गाखोफिननांगोन ओके साकिनां बारि बारि थांगोन बे थबनो इजि जागोन अबे वाह भाई नि जाम्पखौ बाय सिखायनांगोन बे आङो बाय प्रब्लेम जादों नि जाम्पआ नि जाम्पखौ रोङाखै थारमाने किउ सुनांगोन अबे जादोंमोन बे Here we go. Om salah. Why easy man look for? Why arena hard na kitla di pura? Oh ni sakin ang nanga. Why mungkin ang nanga? Ukti be top na. Easy does it. So far, so good. Abe oh yes भाई भाई ni kan udah cikum danga. Sakin ang nanga. Oh itu ni kinang nanga danga. Okay. अब बॉडी जी मन लगे पूरी टेंशन गया इनपर अब किनांगन ओ ओके नहीं था हमारे नौ दूँगा क्यों ओ भाई की बगे बची डिबे साउगा खाना करने अबे यार भाई इमान साउग ना कर डिबे डंग Okay, boom. Oh, dah sebut jenbang. Oh shit, nang baby. Oh yes. Okay, dah yang bela ke persau. Tension gila. Baik board hard man be, ani karena. Itu ni fitur kap na करना अबे अपना करना है yes भाई काटा क्या अब भाई टेंशन क्या नहीं ना को त्रिशिम बोलना ये नहीं कुल लगना है itu memang saham nang ya lu gue oke itu nunda madang ini be right at those Hoysala ruins. It's an old fortress. Old border, you have updated the map. Okay. Map का update कम बजेंगे टेंशन गया आने मिशन है ना को कुल नहीं आके भी क्या ऐसे नहीं मिशन कुल ना ना आदेगा वह फुल जागी भाई डेबे नहीं किस्ता ना करने का दिन वो नहीं मिशन मासिम बुल किया रहना And behind door number 2. Number 2 new ruins. Wonder what that could be. For future reference. Okay. Maple. So टेंशन क्या नहीं ना को See what's behind the axe door. Another old fortress. Old fortress. Mountainside नहीं भी बाप दे जगह नहीं जंगी Maple. So टेंशन क्या you know अबे नहीं किमा बे तो कुल्ला नहीं नौकरी दूँगा और नहीं माउस दूँगा wah ini bisa buina wah kulin ba kedung maslom so non tawi dar man ni bai maybe last another old fortress waterfalls trident mark on the map for you oh yes तो लोग बड़ा नेक्स्ट नहीं उठांगनी
माबा सिम्बल फैदो दिनैखि बार नांगोन नै नायनांगौ के मा हामनांगोन दा जोङो ओ भाइ माबा फैदों दे जोङो औ येस सिङाव थांबाय जोङो दा जों लोगोफोर नायनांगौ भाइ साखिमबार थांबाथ' आं खंथामसो गोलैबायमोन दालासै नैखिबार थांबा इजि जागोन जोंहा ओ भाइ जायगा नायनांगौ तारमाने इफोर पुराना टाइपनि लिफ्ट लोगोफोर औ येस गारिनि नेमआ दङ जोंनि औ येस अखारबाय नायनांगौ लोगोफोर नैबेनिफ्राय फैदोंमोन जोङो Was it worth the climb? And then some. Found the three symbols. Really? Yep. Each one was pointing towards a different fortress. Those will be the best places to look. खाथि मु थांनांगोन जोङो इयाव ओ मा सिम्बल बनायजोबना लाबाय लोगोफोर इयो आइटेम बेगगे थांनांगोन जोङो नायनांगोन भाइ दैफोरखौ नायनांगौ ना मा डेन्जार दै दोङो आखिमखि नांनांगोन बे रास्ताया माखि ओरैनो नांनांगौ जोङो मोनसेबो रास्ता दङ सम मोननै मोनथाम बे नै मोनसे थांनि मा मोनो ओमफ्राय मा जाखो बे भाइ What's the Saab नायनांगौ strategy here? रास्ताफोरा भाइ दलं नायनांगौ ना Spread out his men, hoping to stop us in our tracks. Not what I would do. So what would you do if you were सोरनिफ्राय a Saab? बासखौ बारायदों बे इयाव Besides lose the beard? Oh, hold up. Careful. More of Asav's forces. ओ येस नै एनिमि दोङो Well, here goes nothing. साप्रेसार पिस्तल दोङो इयाव गुसाबो दोङो बे इजि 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 बे इजि माथो इसोरखौ फुथारनांगोन दायो जोङो थैजोब्बाय ना बबाव दोङो बे फुथारजोब्बाय बे सुरुबो जानो हायाखै बे माने स्टार्टबो जानो हायाखै ओमफ्राय साप्रेसारनि पिस्तलखौ मोननाय नङा गोदे बे आङो माने एम'खौ बेखौ गावनो हानाय नङा इखो मोनदोंना बे मोनदोंना मोनाखै ओ सुवेबसो जागोन इनाङा माने चेन्ज खालामा गानखौ बाय नै गाना बेस माने भाइ साप्रेसारखौ आं दिहुननो हानाय नङा बे साप्रेसारखौ आं बल खालामना लादो अके अके भाइ गोरायानो गारगोन टेनसन गैया कि माउस आरो Don't recognize this. It's not one of the three माबा मोनदो symbols. We should stay focused. Ever say no to a chance to make some extra cash? औ नै माबा गान दोङो Think that's it? Think so. बे मेसिन गाना थिगैनो दोङो बे बर्थमान गाना Shit! ओ भाइ डेन्जार बे We're clear. अके Good. भाइ एस्केप मारै खालामदोंमोन आङो एबार बे अके इथ' नांगौमोन भाइ आं भाइ बायदों मा नांथाबाय नामा सोनानै औ नैयाव मोनगोन ना एम' नै खुलिनांगोन दा लोगोफोर बेबो मोनसे जद बे मोनसे साबि दाबि नांगौमोन बिसोरो अके वान मर आरोबाव दोङो साबिया बाहाय देक्सन जादोंमोन आरोना इजि मोनबाय जोङो ओ माबा गान दोङो बे नैयाव ओ माय गड टुखौ दोंनि ओ भाइ नैबे मोजांसो मोजां जागोन भाइ गाना आरो ग्रेनेडबो दोङो भाइ ग्रेनेडखौ लानो हागोन ना हाया अके हरदे थांसै बेफोर लोगोफोर फुथारजोब्बाय जोङो ओ गारि फैबावदों सोरबा एकदम लांनांगोन बे अके बे ज' टाइम गैया भाइ जोंनि केरेक्टारा बाय स्टाइलाव जखायोना टेनसन गैया Right. Where were we?
Oh, right. Hang back. Let you do the heavy lifting, then swoop in and grab up the task once you've done all the hard work. Devious. Adi ne kita nang dunga. Mitigates a lot of risks. Lucky you're on my team. Bisa kita ni. Mamuna. I'm a little surprised the sword's not doing the same thing. Oh Maybe shit, this I know. expert knows more than we think. Right. All the more reason to wrap this up Kinang ni quickly kinang ni then. kinang ni. Begin to pa ang tu dunga siang. Bak geçet musubebi şeyla. Ni sakin ana ni lo magnang. Oh gari uti bes şeyla bhai. Gari haragin do be jiman jeno bana. Mungkin ang kajeng bicara nang bhai gari gele be. Abe na akhine ka bhai una kara muche. Neskla bura muche ile ko burgi khaina ni sira. Toptum. Sit tight. Abe şeyla ba. Time to Ay şeyla kincha kin para muche dibe. hang on. Ship du barnay zayni ma be ang wiri break nang guna ne be. Let's go. Wait here. Abe şeyla bhai. All set. Bhai double na guna mare mne. Bhai mungkin ang kajeng bicara nang bhai bus gari ko lagi sini ada. Abe hello. Abe kini pa bin be. Ini rasta muru ni abe bekinang bini. Back in a second. Copy that. Abe şeyla. Ating makinang nang king basing. Bhai mungkin pa jum dang ang bakol pero vai rasta ko. Excuse me a moment. Abe şeyla bhai ki besang bar gandang. Time to go. Ini kinang nang dunga. I think kinang nang straight. Bhai maki thang dar bicara nang. Bhai gari pa chibe be. Bhai gari ang indo bhai bore be. Nai na go. Ai şeyla bhai daily thang dunga. Okay, bhai mambo kata munde be ni kata kinang nang ni. Oh yes, nai na go. Ba mun ang iso na karam be sire. Bhai ma jagam bhai na şeyla. Left thang ni na right thang ni bhai ko. I think king mukhi rasta deng na ma be ma ba. I sorna ki ma buni na na. Thang ni o mara machine. Man de di sola ne be mo ja be na. Look there. One of Asav's trucks. Looks clear out here. Ne opsa ko mai nang ma deng be. Ang kadin ba rai. Yo opsa ko ni chaw nang nang ne tin. Bhai ma o so ga de be. Lagi nak kena dia. Lagi nak kena. Abe bhai mungkin nak kena be. Bhai sing me bedeng gitu. Apa jangan bhai bang ni. Skribat ne be. Kau ni mungkin partner dah.
뭐 빌리 작아서 왜? 뭐 옵스라그나 기대 기다리면 돼. 다시 내기 버리면 되나? 오, भाई क्या गाना है ना वो ना डैम जगह ओ नहीं नहीं ना वो ये गाड़ी बुड़ूंग सुनियो अबे गाड़ी जो बे tinggal bang kim ay ban dang ये गाड़ी kim nuwa kim da manang ओके नहीं लगे नहीं गाड़ी अबे उठी ना बे मुनांग थानम दीने ना वो ओके शी Check it out. It's Ganesh's trident. भाई शी Matches the बोनीत्री symbol of the सुसबी tower. Ganesh, remover of obstacles. 파네 나 우차 그냥 간다 등 마신 뭐는 해는건 마더니 마신 등요 이 마군데 배 That's very good. Oh, well. Figured if we were looking for a task, I should read up on him. Okay, well, he's a good one to know. You pray to him when you start something new or need to clear your mind of doubts and worry. Waiting on Cobra Let's 8. keep this quiet as long as we can. 오 भाई 요부릉아 요부릉아 마비 아람이 불어 꼬무나 그래 내가 지금 부터는 왜 시리시리네 이বার 스텔잖아 부터 그는 거 볼. 못 파면 말 팔더미 파이나 왜돈 봐 ये लाच फिर बे सप्रेसर भी शुरू करना नहीं बे अरे पक्की मुड़ूंगा Guy down over here. Look around, people. भाई नहीं ना हो ओ भाई माफ तो दो इसे भाई दूनी नहीं भाई यो तो पोसा नहीं 요런 하시 네요 하시는 거 단다 붙어 줍나 얘를 그 보랑도 다 비릭실래야 괜찮은 게야 오네 하시는 거 아, 곰통은 하긴 되셔야 돼 괜찮은 게야 오케이 오 봐 하시면 돼 अबे 22 तेल जंग हुआ अबे एम आइना गना लोग बोल रहे था वो तो कहीं अंग भाई एमएस कौन हमला रेडिएशन लोग पुराना ठीक Think that's a lot of them. You alright? I'm fine. Apart from working for a reckless treasure hunter.
Okay, where to next? Good question. लोगोफोरा नागिरबावनांगोन बे ममा दोङो टेनसन गैया अबे सोर थौ सिख्लाया मौ थांदो बे थारमाने हाथिफोरखौ नायनांगौ लोगोफोर अहाय हाथिखौ नायनांगौ सियेला इमान गोदोर अन्थाइनि दानै दानै बनायनायखौ वाय एक्सप्लर खालामबाय जों लोगोफोरजोंबो माने नायनांगौ हाथिखौ वाह बायबिया गोदोर बे आरो दंफां लाइफांफोरखौ नायनांगौ बाय कालारफोरा बेलेग बेलेग माने लोगोफोर दंफाङाव थानो हानाय आइ थिंक माने दोङो माने आं मिथिया पारफेक्टलि लोगोफोरा आं मा बुंनांगौसो मिथिगोन आरो टेनसन गैया औ भाई खारनायखौ भाई औ नै नायनांगौ माबा चार्ज खालामनो दे What's this? Seen a few of them around. Oh, आरो दंबोयो नामा बबेबा भाई इमान स्पिडाव मानो थाबायो थारमाने सखि माबा दङ नामा बे Oh, भाई सोरनियाव मुर्ति सुर्ति दोङो बे इयाव मा मुर्ति दोङो भाई बुंना आरोना नागिरनांगोन अबे एम'फोरखौथ' ला खमसे खम अबे एम' मोननाय नङा इयाव नागिरनांगोन माबा माबि दोङो नामा आरोबाव सिगां माबा नुनो नागिरदों आङो नैबेथ' खालि सिख्लाया मौ थांबा दोङो थारमाने भाई नायनांगौ माबा मोनसे नुयो सिगाङाव माबा बेलेग बुस्थु नुदों अके नायनांगोन इयाव मा जागोन इथुनांगोन Okay, that's not it. भाई मा टाइटसो जोङो बमा समादो बेरायनांगोन नामा बेखौ Nor this. What's the trick here? भाई Look like भाई a नै bomb. बुंदों लोगोफोर Yeah, नोंसोर I just स्मार्ट होननानै wanted you भाई to have a go at something. अबे मा जादों बे इयो हेलौ मा जादों मा बेरदो थारमाने इयाव इथुनो Here होदोसो goes थुनानै nothing. That's a good sound. One of the spokes on the wheel just turned around. मा हामनांगोन दा इयाव होमबा आङो आरो बिसायबावनांगोन आइथिं जोङो नै मोनसे स्नाइपार दोङो बे भाई गुलिया जोब्बाय नामा इनि बेसेबांथा गुलि दङ इयावबो 42 दङ भाई चेन्ज खालामनि येस दायो AW मोनबाय जों लोगोफोर टेनसन गैया इजि गावगोन अके माबा बिसारनांगोन इयाव आंनि Huh. The locks are retracting when I turn the wheels. So then there's probably 5 in total. 4 to go then. 4 to go then आरो बिसारबावनांगोन नामा माबा नायनांगोन लोगोफोर आरो मा खालामबावनांगोन बिसारनांगोन मा टाइपनि मा सिन बबेखै दोङो बेयो इखिनिसो दोङो आरो नै सायाव नामा बे सायावनो थांनो नागिरदों बेखौ आं आबे सेरावथि बे आरो इखिनि इफोरबायदि बुस्थु बिसारबावनांगोन जोङो मौ नुदो इयो थारमाने भाई नै सेम How about you? आरो मोनसे बिसारबावनांगोन मौ That's दोङो 2. मोनबाय आरो मोनसे नांबावो बेफोरावबो उथिनो नांगोन भाई मबाव थानो बानायफोरावबो माने सब नागिरनांगोन ना जोङो नै आथिं नै मोनसे ना नै Hey, here's another. I'll get it. जाबाय नामा मौ मा नांथासो दंमोन बे आथिं मोनथाम नागिरनांगौमोन न जाबाय आथिं बोरै बेसे जागाया मौमोन इयो ओइनिखौसो नायनांगोन आरो मा मोनगोन दायो ट्रिक खालामबायबो आरो बिसोरबावनांगोन आइथिं नागिरनांगोन
왜 목이 낭낭간단 말이야 왜? 오. 내 시나이니 왜 내 혹시 듬는다는 중아? sao? Sốt sẽ cảm ơn. Ui, mình sẽ nói cái gì vậy? Oh, you might. Oh, ganska. Abbe, tona vi. Hello. Oh, nej, men det Boy, found one over here. Yes. Found you. Sabi naman. Only one left. Oh, hade vi sidan bu. Mo ban den där sidan bu. Mo sidan da mani. Mo ban den där sidan bu du. Ama mis kam na be. Mo bara. अबे अरे भाई ताश भी ना किने वो ओके वो साबुल खाना ना भी नहीं अबे शेरा यू गया बे ओ नहीं नहीं मुझे क्या देखते oh yes मुंबई Last but not least. finally जा बगी Do देखते it. Okay, back to the big wheel thing. Big wheel thing. okay Whatever the archaeological term for it is. Big wheel thing works. big cool thing ना भाई वेले बहुत रंडे किंतु माखी मुंबई शेला रास्ता में बनी मुझे ना माँ बनी तो आपने नहीं आवे oh नहीं तो ना बे भाई मुझे उनके नांगा जितना सुन बिती करो ना लोगों को so komplingen be wese ja abe sigan ki mantia da tamani bhai ana go yi tunang dai nga mamun gmi chara nang be oh yes here we go ana go Did dibla banang lai ting Did. Oh, come on. Looks like tabla we're be. going under. Rightio. oh bhai pasi be na man be tama ham nang niu lo logo bonang tabe junga ma bisar nang be dating yo oh rasta wasta dung sun be oh ni na go ma ba jagam pa be junga Here we go. oh here we go Looky here. ma What are was you to ya willing to bet? Told you it's some kind of key. Gold star. oh ne bhai kiya Now let's see what it does. What is it? Ancient oh ni ke yibon nang gan bhai kisul bon nang tin nga pai yang ni kan ni julu ko kisul bon na okay ni dogan Ah, of course. I'm making a trident. okay ni bisa bhai ठीक नहीं गया नहीं भी ठीक नहीं बे ओके नहीं जाग नहीं है ओके सब है ना Ay gusto men sidang iyo be. Beni yine kincan be. Oh rasta bhai. Oh bhai Hello, sir. Ganesh ni mabe ho murti. Now what? Na Now wodang I mami guess we tige be. turn this crank and see Oh what tan happens ham next. Think it's safe? tan ham nang You lugu know tension ge. that treasure hunting is not a good gig for the risk of us. Ai treasure hunting mitin Not kai us lugu. being a mercenary. Difference is when I pull the pin on a grenade.
I know what's going to happen next. My way's much more fun. Oh, by beating be. Let's go. By my hand, we turn on. By beating be. When I'm baby. Mazaka. Did you hear that? You feel that? We'll do ham doing the by na sana to why. Oh, I'm about the ini maba good be. Teresa, look at that. Nine go. Holy Oh, hell. shit. Like you hung the thing. There's a massive relief carved into the side of that mountain. Yes. And you were worried we were going to turn that crank? Well, Sniper can I look at why most of the spice cleanse of one Haida. Margaret So, Hangli seems to where's get your no. next? There's the fort marked with an axe on the mountain there. I was that hanging on And that next fort summer. marked with a bow in the lake bed. Leg wage. You are Suppose I should updated have asked map. about the Drakes before I took the job. Not much to tell. I know Nate pretty well. Sam less so. He seemed to just appear out of Okay, thin air. got you doing. Carlos is on look for. So look for Carlos say next part on gun. Lagamun next video in Sharo Hatana gameplay. Good. Bye.